tangiai le loko le tua le nei tai au ma tango fie ala tatou moai ave le tatou pastai ma le tatou inga i le tua e ala i le tatou tapu inga tatou tapu i atu i le tua e le leio na vivi i atu i le alii ma ia fai pesenga i lo suafa le sirisiri e se ia tau atu i le tae ao lo alofa ia tau atu fo i le polo fa maoni le la au pese se fulu ona manoa ma le napeli ma le leo le kitara au awa e fa fia mai ia jau i lau ngā luenga le li e o te alanga fia ona o mea ua whaia e o ao katu te talo lo mātou o tua siri e se awina mai mo i mātou le anganga pa ia mātou te maua ai le mawhai tu wina atu ai le nei tāpua inga i le moni ma le wha maoni mo le vi inga o lo lava suafa malu o mātou ole atu e ala ia Iesu lo mātou oli whaola amene o le atatou pese se laus fulum le tolu se laus fulum le tolu pese
so we form time le tua to ma iai le tama de ano ma le ngasa o le tua pule a la ufio o le na faia mea o malava wa matou wifo mapuno no watu ile nei tai au matou si atu la matou taulanga whaafitai se itali i lau pule malo walofa ia i matou sa tō whawhala u ikale sia ma matou malo lo ile po o mawai wa e whangua i matou ile nei tai au fou o le nei aso fou wa e pa au popo le soifua malo matou ola whaafetai tele le atua i lo walofa. Wa usua i mai lau ikale sia, le lau le fontele ma usu fona uma, a wale wha moe moe o le nei aso. A o lo mātou wanganga whaafetai le atua e vi i ma whaafetai atu i lau fio. Ona o le nei wha moe moe sa lupe. Sa tau mate i le ete pe tua mania, a e whaafetai lo tali wha aliadi. O le nei wa e au mai le lao le lei. Whaatau nuu manui ai, fono tele le ekalesia. Whaafitai o maua le soifua le lei au na nei. O e o taitai lau ekalesia. Le lau o le fono tele, whaapea i tamam sina. Ma le au usu fono filifilia uma o le nei tausanga. O le nei wa whaatasia i nei i lo maota nei. A wale whaataunu uina o le nei wha moe moe. Mātou whaafitai le atua, i lo wanga le lei whaalia pea mo i mātou. Mea le lei tele, tausia i le soifua malo mātou wola, e le ma whaitau lia. Whaafitai le soifua ngā lulue, le ola tautua ma le whaatua tua o lau e kālesia, o lo o mātou mōli mau ina pea. Whaafitai le atua i lo walofa i le nawa yaso o tua na i atu. Fono tanga komiti, ai mai se fuanga sa whea ngai ma le mawhitanga tina. A o nisi wha moe moenga tā ua, e pe o na whapa ia i nā i nisi o au na, au wālau ngā luenga tā lai. Whaafitai le atua i le whaataunu uina manuia o ia wha moe moenga le lei uma. Whaafitai le whesoa soani mai o lo nganga pa ia. Le nganga e tau toa lua ina pea lo mātou vai taimi uma. E whesoa soani mai ia te i mātou. E ui na mātou leta lia i le tele o taimi. A e lei titi lo na tā ua. E wha malosi mai. Mauna ina pea i mātou. Ina ia mātou wā ngā i pea i luma. Whaafitai au a fionga pa ia o le sulu i o mātou vai. Ma le malama i o mātou wala. Tai tonu i mātou i ala i te whina ngalo ai. Whaafitai le atua, mea uma wa e whaia masaunia, a wale nei wha moe moe. O i lātou, lo o ngā lulue le ofisa tu tonu. O e uma o tofu sao mo le tāpena ina, o le manuia o le nei fontele. Mātou vi i ala wa fio le atua i lo lātou soifua o fo atu. Ma le ola au na mo oe i so se vaenga. Mātou whaafitai fo i nai e kale sia i au lotu. Ulenga ma mtanga luenga. Lo lato soifua au na matautua au wale manuia o le au Fono. A o le tapua inga mau fo i le au matutua. O e o lo tatalo matapua i mai. Ina ia manuia le nei wha moe moe. Whaasili ina la mātou whaafitai Jesu Keriso. Le tongi ola na e saunia o lou lava soifua pa ia. Ua ofo ina mai. Mo le whaola ina o le lalolangi ang sala. Ua matala i le awa noa i manuia whaavau. Pe a mātou salamo ma whaatua tua whaamaoni i lau fio. Tu mau pea i lau fio le vi inga. Le whaafetai, le whaamanu ma le whaanetanga. Nei ma ia o lava i le whaavavau. Le atua mi o tōnue. O le atua la ua fio e te sila fia i mātou umatai tō tasi. O i mātou ua ifo atu nei. Le ai se mea e aua oa i lau sila whanga. I o mātou loto ma manatu.
o mātou amionga, o whaatinonga ma mea mātou te whai, lea tu ai, alofa mai, whaamangalo mai lau ekalesia, o ani mea o le tonu ai I mātou, I alofa mai lau o fio, se mata ua le toto Yesu Keriso lo mātou whaola, whaamangalo ina I mātou umalava. Ta talo mo le lalo langi pua ngā tia, to a teleo I lātou o fia maua se fisoa soani, o na o maftianga ese o fia ngai ma I lātou, ia pai atu I ai lea lofa o lau fio, whaamalo lo I uma o mamai, whaamawhanawhana I o whaanoa noa. A vatu lau file mu I o popole mātua tuwali, manuia fo I le tāpua inga nai au lotu, ma matanga luenga I Samoa nei mātunu ue mau. Mātou te tālo I lau fio, le whaa moe moe o lau ekalesia I le nei aso. Ia fio mai lo wanganga. Taitaina le lau lau o le fontele. Ia maua le tō whaa mai lau fio. Ia whai matua le tō whaa. Ma ia whalango lango mea uma le taitaina lo wanganga. E manu ia I wha moe moe o le nei aso. Lea li ie, anga le lei so se tasi o fia maua lau soa soani. Wha manuia I lātou uma o lo o ngā lului, a wale manuia ma le solonga le lei, o le nei fono tele. Anga le lei a Samoa I le nei aso, manuia o na tai, tangata anu uma se ia o I whana witi. Ia taitaina le soifua ngā lulue o tangata, e le mana o lo nganga. Lea tuai, o amatu tatalo ia, ma le tele o mana o lilo o I le loto le tangata lava ia, o foina o matu, ia whaia I ailo fina ngalo. Ae le o matu loto, I lo suafa mamalu Yesu Keriso ua ole mavala awa tuai nei. Amene. O le whaitauina o le awhionga pa ia le atua. Tusi whaasina I le nei aso o te o na iai li tātou tusi whaitau aso. Le ngā luenga lona mta upu e lua sifuru mo le valu. A lona foi upu mua ma le foi upu e lua. O te wala au antu ia I lantou umalava o iai a lantou tusi pa ia. Ia, tātou te whaitau whaatasi iai. Tusi o ngā luenga, lon tāu koe lua sifuru ma le valu. O le foi upu mua ma le foi upu e lua. Ia, tātou te whaitau whaatasi iai. E o lo o iei a lantou tusi. A whonga I le whaitauina o a whionga pa ia le atua. O sao atu I lātou, o nei loa lea o me lita le ingoa o le motu. O ma eu lava le alo lofa mai o le nuu ese ia I mātou. A wāua lātou tafu le afi, matalia mai I mātou umalava. O na o le uanga ua tō ifo, ma le malulu. Papulea e le nganga o le li. Ia I tātou le uinga no lonto lana fionga o tātou whaitauina. Ai atu mau I le atua lo na lava vi inga e whaavau. Amene. O le launga I suafa o le atua te maa le alo ma le anganga pa ia. Ko I upu e lua. Ua whaamawhaina e whai matua. Ua ma eu lava le alo lofa mai o le nuu ese ia I mātou. A wāwa lātou tafu le afi matalia mai I mātou malawa.
Ona o le uanga o tō ifo ma le mālulu. Au tū le aso, seanga le lei ina awinga ese i le apita ngalu. O le uwha i nei le tala umi lava i le malanga a Paulo. Na alua i Roma e tali i ona morianga. Ai o se tala o loo manino ai le awai o le atua. I so o sana tangata wala awina. Ona e uia ina aluantu o ia o se tangata solitu la fon. O se au na e sa o loto na nganga. Ai sea. Tali tonu lava ia. Iona morianga o ni mea na whau tangata. E leo iai se moni. O le ala le i fefepe pole ai le wha matau. O a wha ma le sou le sami. A fōringa sa ua fo i o tangata. Na ia le ngu wai e whai atu le whautuanga. E ui lava e le i whaalongo i ai le ta i le toa se lau. E le i usi ta i fo i ai le li vaa ma le au malanga. Ai le i ngu lava ia e whai atu. Tā ia te ia le loto tele. E whai atu ai e ui e le tusa. O nā o ia o si tangata soritula Fono. Talo sia ele i aini a lato upu wha luma ma wha peane. Ua malo wale ali. Ua nā o ia lava o se pāngo tā. Aua le nofo file mu ma mawhau ilo na wha msinoma. Ai a lai mai fua lava. O lea lava i ai e popoto mata mamai. O tau tai o le basa. E kale sia pele. O lo tatou sa e fautele. E le lei lava le ngoto ifo, tatou iai uma. Tasi le mea o taatele i le tatou malanga wha le kale sia. O le ba ai mauralo. Ma le lea mana ia o ni whautuanga. E maua i a inga manuu ma le whainga malo. E maua fo i au lontu ku lenga matanga luenga ma le kale sia o ao. Wa mana ia e poto ma whaata ua e maululunga ma maua mea. Ona i ngalo e tā ua fo i situ ua lalo o sirima vai. Ai nau lona lonto. E tautua ma au na e meise i le kale sia. Iona manatu, o lona malosi maana tā leni. Ai wha maloa il tātou kalesia. Le ono saai ma le wha malo losi il ngā luenga. Ai mai se fo i lo tau mo malu. Pa ia i lau whai ngā luenga ma whale tua. Lo tau ono saai ma le wha longo tinga. Ma tau fo i wasenga u wha se tua ngalu mai ngā luenga. Ai pi ia tu lava fo i lo tātou sa. E whai se tu ua lalo ma whesoa swani. A iai se au ngāle lei. A le ai la fo i no le aina. Ai awa nei ngalo. E uia ina le amana ia. E soli tu la fono mana tu ua lalo. Ai nao ngā lava le vavao a Paulo. Ie na manu a whano ilo na whapea antu. A le tu mau i lantou nai le waa. Whano a i lantou. A toa manisi o ana malosi na ia tau mamafa.
ai leo le whaatalitari oti. O le mea lea ia tātou tū mau le wā. E ui ngō la foia lo lātou sā i le motu. Ai whawhetai au noa lava se ola na mau. E whapele tala ua lātou suru whai atu i le api tā ngalu i le motu o Melita. O Melita e whapea o se motu i titi pea ma le sifuru valu i le valu maila le te lelo na lau ele. O loo iai le nei motu pea ma se ono sifuru maila i saute o le isi fo i motu o Sicily ya po Sicily fo. A le motu le o loo iai le ai o loo ta ua i le fo i upo sifuru ma le lua o Surakusa. Me toe afe ele malanga ina ua wha au mo Roma. O le motu le nei o Melita, pai mai sa ai nā e tangata mai foinie. A foinie, o i tonu lava e ai e luan ta ua e Yesu. I le luka mta wasfuru fai wasfutolu masfu five apea. O i ta alofa ia te oe ko sini. O i ta alofa ia te oe pete saita. A wā na whaia i tūrong saituanu o wāwenga na whaia ia te autou. Po ua lewa o na lātou Samoa o no nofo i rei e tāla ma le lefu. Ua lava le saunoanga le a Yesu. Tātou te ilo ai, tū a ingata, ngata nei mai foinie. Ia ona po. O ai e tū a ingata ngata. Tangata e a mio pa a maleleanga. E lea o ina ma mio le pulea. A wala tō te lei loa le atua o le tala le lei. O lona uinga, e lei loa se alofa, pe tausi se vā le lei manisi tangata e se mai ia i lanto. Ai lava o le ala lea o le maofa o le apostolo, malalanto au malanga, i le anga le lei ma le alofa. O nei tangata na tali luma fale ai lo lātou sulu atu, fia maua o se mapusanga. Ai sea, o le malanga le apostolo, o lo o iai ma le alii ma le atua. Pai mai la lātou tala, ua ma eu lava le alofa mai o le nu ese ia i mātou. O le nuu ese a wai, ese a lato ngana. Ese a lato tu, ese a lato wanga. Ai maise. E ese ho i o lato tua ma o lato talitonunga. E le aini so tanga mani fai ama i lato. Tangata ua sulu atu li fia mau so swani. Ai fai mai, ua tūlanga ese lo lato wanga le lei. O le alofa ua tino. O le alofa ua tino. Pai mai o lātou tafu le afi. I le aku tā ngani. Se i mau ai se maa whanawhana se i toa file mu wailo lātou popole. O le api tā ngalu o le no fuanga lava lea. Na wheiloa iai tangata o le nei no Melita, ma e suru whae ma kua ngati. A o i nā lava i le apita ngaru na whaari ailo lātou alofa.
Sa le whaatali se i taunuu i ni maota mani lawa mani nofuanga mautu. Ai na whai lawa i la lato ngā luenga fisoswana. Ina ua tafu le afi, matalia le lei ai i lantou. Te i avatu se wha mawhana whananga. E toa while mua i fo i lo lato popole ma le atu o tuwale. Pei ala ngā luenga na whai le Samaria anga le lei. Ka lei whaatali se i o i se whaletali malo. Le uso ua manu. O i lava i le ala tele. Sa whai ai lana ngā luenga la vea. Ua tele ai na ela la tātou wai na i mea iti whapea. E a mata ai lo tātou ua lofa maleanga le lei e pōpua ngati. A ua tātou na nau i mea te tele. A i ua ne i uwale. O le afi lava i le apita ngalu. Na a mata ai le anga le lei ma le alofa whaalia tangata o mea lita. Au i nei fo ina a mata ai. Whaalia le mana o le siri ese o le atua paulo. Ina ua le a whaina o ia. I le ngata na pipi i lona lima. Whaasolo atu ai na nam whaamalolo ina. Le tamao popilio. Le li o le nu. Mai lona mai whaingi tāsa ai. Ia atoa maisi tangata e tō tele na au mai. Na mua i o atu se upo a Paulo, i le nei a aia winga i le li o Yesu. Aua a tiri tupu lo lato nau i le alofa, maleanga le lei. Aua ina ua mawai aso e tolu, na api ai fale o popilio. Ua wha mawai ao, e whai maili tala. Ua wha asanga le nei ai e lau, mea uma e ao ngā male lei mo i la tau le wā. O mana tu ai le upu tu sia, a Ioane vidi amu i le urua i e lofa o tātou tangata i le whātu a o mai o le tala le lei e whapea. Tai mai Ioane vidi amu. Pangale ngā lala e fia whai mea le lei. Pangale ngā lala e fia whai mea le lei. Ua tau ausi tangata. Po ai e siri o nā lofa maanga le lei mo Yesu mauna tangata. Ai maise i lantou o lo no nofo i le pōuri uri o pua ngā mati ngā o leo langa. Ai mai o ane vidi amu. Ua nao i lantou ni tangata na whana nau i o no pōuri uri. E le i awa o ina i ni a onga. E le i aini a lantou tusipa ia. E whaatau waa lo lantou poto. Ai tele lo lantou o lofa ma le whaatua tua. Ai ane yasu. Talo whai o whau la i le poto mau o lunga lea o ina au vai le lofa ma le anga le lei. Tali e tuai mana onga o i lantou whia ngai mo pua ngā. E kale sia pele o lau fe autu pito lea ia manatua awane i ngalo pei o le autu o le tatou fontele ni tausanga tu mau le lofa o le tasi i le isi o le tu la fono sili fo i le na au mai e Yesu mo i tatou fe alo fani ina ua alofa le tasi i le isi. O le mea mau lunga lava lea o la ua lunga e le talaanga o Yesu.
o lona alofa. Le ai lava se isi na ia te ena, o e na o mai ia te ia di fia maua o se mapusanga, o e o mai e fia sa lonto e fia ola. Le ala lava lea na ia pa ia ai, tūlanga mau o lunga o leo la au auna. Na ia osi tāulanga ai, i lona sa taulo, mo i tātou o na tangata. O lona maliu, ma lona to e tū manu malo, tātou sa loto ai, tātou ori ai, tātou manui ai. O le tala le leile na ia avea ma tātou masani, le alofa, ma le anga le leia le aunua. O fa mai le antua, whaiva lau fionga le te fono ma le malo lau tau lau. Manuia tele, le usu ngā fono, vaenga o tutoe ni tau sanga. Ona o Iesu, amen. O le a tātou tue pese, i le pese tasir se lau lua se furu ma le lima, ua whaafetai alofa, i e wala au. Se lau lua se furu ma le lima le pese tina.
le tu ua le mea nei e mua na muri atu a taitele lau fionga le taitei fono ma le malu le laulau le fontele a pe foi le laulau o tamao le kalesia ya Missionary Committee lau tuina le avanoa tuina mai foi o mwhai na o taitaina le tāpua inga nei tai au o te whawhitaitele atu foi a te oele tina sa whai maa uto pese le nei tai au maria lo kina ngalo ia vi ia le li msanga maua lo si ufonga le lei manu ia tele lava fontanga nei as tatou whaai u tala ia ilunga o le nei whapot patonga ia ilunga foi lau e kalesia o tāpua i mai e maise si o mātou o tunu pele o Samoa ma le whanau o lau o fio le lalolangi atoa le alofa ma le manuia o e le atua le tamā le file mua o Iesu Keriso lo mātou o li a le mafutanga mawhanawhana ma le anganga pa ia nei se iao i le whaavavau lava Amen. Mauna momori la palapa o malo. O umau koe na abe le tātou sao i le tua sirisiri ese. Pio na bea ai o tātou mātua pensione. Songa e toina pensione ya matokia marpartua. Ka pui lo tātou langi sā ma le tua. I le nei tai au kou. Ka ia le tau talanga. Ko ngā tau mori o le tōna tele. Ka leo atu le anganga le whakatai ma le whamalo. Pau taitele, mātou kia ma paritua, mā lo te tālo. Le ia se paenga i le yo ianto. No ngā manu, ai ala ka mo le Malaysia. Malana Fono. Ale tāpua inga koe le Malaysia. Mai le mutupanga i whanua, tāpua ia o tātou whaipa. Tātai tō matau, tātai kamalosi, palo tu tele mo le kalesia, i le ngata o le so a le gumna.
ala mātou tālo, anga le lei le tua. Pa kua lolo ua soifua, ma ua pere malosi o le tino le mātou whau, male anga. Pa ngā ina I pere soifua. Na ngā luenga ma le te awa le tātou mtai, malana tala le lei. Wilawa ina wau tō matu ane. Soifua ngā luwe tusa le whaabaya le kalesia le ukumona. E le I umalama. O tō kaiwa ma le whaonga ina. Langalanga sua wana ngā luenga ma le te awa le tātou mtai. Pātai tele mo whamanianga, mo le nei Fono mamata. Ma le tātou e kalesia. Pamanuia tele le tua, pātai tele lava.